ate kinyukia itanga murimi rekia bureki tuharuruke mwirimi tukarime kinyukia itanga ni wega muno gakunyita ogeni thiini wa tabarira mugambo wa murimi njeta Kimiti wa Gitau umuthi ndiari muthe thiini wa county ya Meru Mburi haha andu etagwo Kisima Farm na muthenya umuthi tukite nigetha tuthome uhoro wigie canola andu aingi manahuthira maguta ma metagwo ma canola ni undu wa kuruga ria waingira supermarket ukauga ngwenda maya metagwo vegetable oil ya canola na riu muthenya wa umuthi tukwenda kumenya uria irimagwo mundu wothe wanakorwo agicera kuma mwena wa Nanyuki guthie mwena wa Meru ni muona migunda iyo minene ugakora imwe kuihurite mahua meru mayeru mathaka muno na andu makahura mbica hau riu muthenya wa umuthi ni tukuigwa kuma kwi mundu witagwo Mweti wa Adventure nigetha tutaririe atiriri uhoro wigi maine urimi wa canola tukumirima atia ona ningi tukwenda kumenya atiriri ni macini iriku cikoragwo cikihuthirwo gwakinya ni kurima canola ni undu wa mana mangi maingi tutietinda haha chai na karara reke tuingire kwe tumenye kana tukurima canola kana guguthia atia hakiri undu ungi kinyukia itanga murimi rekia bureki tuharuruke Meru tukarime kinyukia itanga twaririe ukatuthie tukarime canola. Jambo. Mweti. How are you bwana Kimiti? No urarima. Niko mzima nalima naendelea kulima. No waikio guoko guku ndeciria atiriri. Ungigakirikia haria guoko guthii ko guthirire. Guku gutingira guku ni kwamenyerire. Kwamenyerire. Riu ri kira ndireka hari ndiretha mbegu haria igirirwo ri kahe na uigu. Oh nice. Igikorwo igirirwo handu hatari uigu ri ikaikurukio. Geithia mwiroreri no twire guku niku na utunyite ogeri no twire atiriri umuthi utubangire ututhomithie horo wake. Karibuni sana guku twi Meru Mburi constituency na handu hetagwo Kisima Farm. Good. So turoka umuthi kumenya uhoro wa urimi wa canola na canola ni nyamu irathondeka maguta toguo Kimiti amuhariirie na twanjagiriria kuma mugunda nginya factory. Riu muthenya wa umuthi ri na ni ndatika muno kwanja na ndina bahati ni ndakorwo kihanda gucia ndie ndacemania na canola gakihandwo tutaririe uhoro wigi mugunda uyu preparation ya mugunda muihaririirie atia nigetha riu muhande canola gakamurahanda muthenya wa umuthi. Funny enough Kimiti ri mugunda uyu witu ri tutiremaga as you can see haria atari haha nderi ti harime mugunda uyu tweka kindu gitagwo conservation agriculture. Ungiona haha ri hena mathangu maya this is a last time crop. Yes. Ino ni canola na ngirora thiini wega ri ni ugukora hena minji uyu ni wa minji. Yes. Ungirora thiini ri ni ugukora hena wa ngano niguo ni niki to tutirutaga mahuti mahuti maya ri ni ma conservaga makarigiriria mai guikuruka tugaga kindu kiria wina kinini ri umenyerere gitigathire na ihenya mai maitu ri me tiri-ini ri moyagwo ni riua magacoka makoyo niki ni kindu ki muoyo like I would pick this wind ino ri ni iranyua mai o tora riua riroya so uweherie ria no coke umake sure riua ritiroya as much as possible kurigiriria uguo ri ugatiga that trash mahuti macoke matiga mugo mahuti macio makomerera hau ri riu ona mai matihota gutherera na ihenya mai magathio kahora marugamitio niki ni mahuti maya so you will have more time mai macio guikuruka ki hau uguo mahuti maya namo makoma hau ri megucoka riu matuike organic matter mabuthe hau ahumbura hau hanini ri ukona menyongoro ona menyongoro eno ironeka mugunda uyu ri ni undu wa gukorwo tu conserve mugunda uyu we are not disturbing the soil kwaga ku disturb the soil ri gukorwo kwina soil biology maisha ma tiri ucio me life. Ni ndaigua auga mwana Mweti ati tutikurima no kwina macini ino irathii umburite mbiri hihi wayo naguo atia tikurima irarima o ikihandaga kimacini giki gitirarima kiria kireka ri ungirora tucembe tutu twi mbere ri tucembe tutu karathi gatemete o karaini gatema karaini kau ri karathi koritie kimahuti giki ni kinene hondu kingirigiriria nyamu ino ihande gagatinio gaka gatinio ri gaka nako ge thutha ri gagatengeneza karaini gaka kamukuri kau gagaitirirwo mbegu na gagaitirirwo fertilizer na haria cireigirirwo ri ni hathimire niguo ikinye nginya haria moisture itu ikinyite tambaga tugathima moisture no ri twina mai nginya ha guthie na iguru to mai mathimagwo mumite na thi ena probe na chuma gaka oronda ri ka probe gaka orona githima thima nako ri waikorokio guo ri ni ukuona depth ya mugunda uria uihana kurimika no gacoka ukona haria ndoro ikinyite no gathima ukona ri iri inji thano thi ukamenya riu ndiraikia mbegu yakwa inji thano thi no agikorwo ni araihu muno hari mbegu ino ri weteterere ugie moisture ngi kugie kivura kingi yukoke na iguru ukinyire haria agirire ni undu wa mundu ungienda kurima na small scale hihi no twende kumenya egwika atia ucio murimi wa eka 5 eka 3 ona eka 1 mbere tugaga tukinye nginya eka 5 no riu turarima nginya eka 1 handu hothe kigethi kingiingira
kigaruruke na kihote kugetha no kindu ungirangira muno ndugathie handu haikururuku muno muikuruko muraihu to macini no yaruke no itinga naryo no rihande no macini ya kugetha ikaremwo so as long as itinga riri ya kugetha no ringire mugunda waku ri nitugukuhe contract no nawe ndugakorwo wi wika kundu kuraihu ni kilomita icio riu ingithie kuu nigo kurihia too much ukorwo wi around kuria kurimagwo ngano na ta riu twi Nyandarua twi Nyeri Laikipia Samburu na Meru na kuria kungi na Ikuru Eldoret ni turi kuria guothe kungirimika ngano tondu macini icio ihuthikaga kuhanda ngano ri na kugetha ri no ihuthikaga kuhanda kanora na kugetha. It's called a combine harvester. Tukuruta ku mbegu ino ya kanora nigetha tumihande gwakinya ni gwetha mbegu ya kanora ri ithui Agriventure ri tukoragwo na contract na murimi na tukamuhe mbegu no heo mbegu iri deni na no heo mbegu ugure kashi no ni twago ashua kirio karima ni tukoya ingikienda kugura mbegu kuma kwi murimi ungi nigetha ndimihande na nigetha ngorwo ngimwenderia hihi ni muguraga kanora kau thutha wa gukura kanora ri ina mbegu nyingi type nyingi ciregwo variety na riu ta variety ira twina cio Kenya ri ira turahanda as Agriventure ri currently twina ithatu twina mbegu ira to Jazz twina mbegu ira to Blazer na twina gira to Lumen on the pipeline riu twakorwo na ithatu na twari na gira ta Belida kiaga guko perform wega tukimieheria twari na gira ta 350 TT so tuthiaga twa advance ite guteithia murimi witu akorwo ena mbegu njega one ni ira adapt all climates two igakorwo ina oil content njega niguo tigakorwo turakuwa mahuti tu tariu haha thutha ici turahanda ri turatukania kanora na kikingi riria turahanda riu haha itinga-ini riri ri harekirwo kanora na hagekirwo fertilizer nicio ngunia ici ndona makunia maya urona magiitiririo gikunia riri rimwe ri rina mbegu riri ringi ri rina fertilizer ciengira ri haria thiini ri macini iyo nika mix cikiumira haria ndira mix ra haiguru fertilizer twekira ri na mbegu ri tukambia kuhura dawa ri bwana Kimiti twambirie kuhura dawa tugika land prep na land prep ino tuturaga tuhurite dawa kuma ria twarutire mumero ria wariku haha hari mumero ngitangano riu twoka kuhura ri tuhuraga gaka 3 to 5 days tutanahanda niguo gagithie gukua ri naguo mumera witu ushut so hau nio twambagia na dawa na no wambie hau na dawa ya kigunyo na ino ya ria ci hamwe waga gwika uguo ri within the first 7 days kana wiki imwe ri indo ici ciaku niganjia kurangwo niki itugunyo na tutambi so ni uguka na dawa ya catworm na DBM very early 7 to 10 days kuma hau ri ukire unine thiko 21 uguo ria rikoro riu ni ria shuti ringi to wahurunja tiri ri no nginya ria riume ria riri riumira ri riu twina selector selector nayo ri iga select riu ria igatiga kanora na kanora ici tu variety ri niguo tugaga mundu ndakande ire nayo to no yage gu selectika tukoragwo na iria ci tolerant to weeding ino no ta matharu it is so resilient na riu turathie turorete variety iria cirahota gukorwo ci a bit more diverse cigakorwo ni cia handu hamwe no ni kuri iria cithiaga altitude only no twina cio riu ni twethagira arimi aitu iria ingihota ku diversify. Good, how hard diversification niho tukwamba guikiria nigetha tugicokereria tukorwo tukithie kuria mwena wa mugethere wa kindu gitagwo kanora tondu thiini wa kimera giki riria kuragora handu gwi kungi kuragethwo ni wega tuhote kurogora tugithie kou nigetha tuhote guthoma tumenye kagethwo gacokaga gathie kundu kahutie mutambo ucio ni turacokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu.